Inshuti namwe bakunze urubuga rw'intara ya Gitega, reka tubahe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye. Kwibarukira rimwe abana batatu, abo bita ubushuri, ukabarera bagakura, ntivyoroshe. Ni muri iyo ntumbero kuri uwa Mungu, igenekerezo rya 11 Mukakaro umwaka w'2021, umugwi urikiyemwo abashoferi b'imiduga minini minini bakorera mu mahanga, Gitega Transit Driver mu mpfunyapfunyo GTD, bagiye gukeza umukenyezi yibarutse ubushuri wo ku mutumba Buga, agacimbiri Kanyinya, ko muri zone Maramvya, komine Makebuko, mu ntara ya Gitega, kuri uwa 24 Rusama umwaka w'2021. Uwo mugwi ukaba washikirije umukenyezi yibarutse ubushuri ingemu ifise agaciro k'amafaranga arenga gato 500,000 y'amafaranga y'amarundi, bigizwe n'agaseke k'ibiro 25 vy'umuceri, ifu ya kawunga ibiro 10, ibase nini, ikopo nini y'amata ya Nido, ikarato zibiri z'isabune zo kumesa, iritiro 5 z'amavuta y'amamesa, hamwe n'ibahasha y'amafaranga 240,000 y'amafaranga y'amarundi, kugira ngo azoze aramufasha kwiyungunganya mu bindi vya nkenerwa, kuko umuvyeyi akenera vyinshi mu rugo. Ninahazwa Desire arongoye uyo mugwi w'abashoferi ba transit bakorera hanze muga bavuka mu ntara ya Gitega, avuga ko bavyumvise biciye ku mbuga ngurukana bumenyi bariko baraterereza umukuru w'igihugu kugira ngo agire ico yobafasha, nabo bibatera uwo mutima wo kumva hari ico bofasha, bagahamagarira abarundi n'abarundikazi kugira umugenzo wo gufashanya no gufasha uwugize ikibazo wese, na cane cane abasanzwe bafise amikoro make. Umuvyeyi yashoboye kugirirwa ubuntu aribaruka abana batatu kandi abashikana bakomeye, avuka mu ntara ya Gitega nk'iyo natwe tuvukamo. Ubwo rero akibivuga, aho yasaba ubufasha, asaba imbere, asaba kuri nyakubahwa umukuru w'igihugu canke umutambukanyi wiwe. Ariko natwe nka bene ntara b'imvukira za Gitega turavuga duti uwo muntu, naho tudasanga iyi komini ariko tukaba tuva mu ntara imwe, dutegerezwa kumushikako tuje kumuraba, kuko nubwo yasavye imbere, nubwo yasavye yuko ashaka gufashwa nabi imbere, igihugu ni iwacu twese. Gufashwa ntibiraba umukuru cyangwa ngo biraba umuto. Uwo we wese afise icyo ashobora gufasha uwundi ategerezwa kumufasha. Ni kuko rero kurusha twiyumvira, turaja hamwe, turiyumvira, turaraba ingene umuntu uwo ari we wese iyo yibarutse akibara ku kibondo kimwe aconsa bikamugora, nkaswe uwibarutse batatu. Tusha duhitamwo rero aka gakemanyi hamwe na karya kabasha. Rero twaciye dushiramwo udufaranga dukenya asigaye. Twashitse ngaha, twabonye abana, dusanze bakomeye. Ubwo rero ejo canke hirya y'ejo ahubwo twifuza no kuzogaruka kubaraba ngo turabe aho bagerereye. Gufashanya si uwa mbere duhereye ko, turamaze gufasha benshi bagera ku bararenga 50, harimwo n'ababa bari bo muri turi kumwe muri groupe. Ubwo rero twasaba n'abandi bafise ayandi magroupe atandukanye, amashyirahamwe atandukanye, ama associations atandukanye, ko bogira umutima w'urukundo kugira mwene ibi bintu biza birashika mu gihugu cyacu cy'u Burundi, ntituzerinze ngo tuzorondera imfashanyo zivuye hanze, canke tuzorushira ku mukuru w'igihugu, canke tuzobishyira kuri musitanteri canke buramatari. Ahubwo twige gufashanya twebwe nyene uko turi muri bike dufise. Niyo mwungere Efrazi akabana nyina w'abo bana arashima kuri iyo mfashanyo, akongera agasaba abarongoye intwaro n'abandi bafise umutima w'ikigongwe kumushigikira mu bijanye no kurera abo bana, kuko kubwiwe atavyo kwishoboza ari wenyene. Nuko ndi ngaha murabona ntaco nimariye kandi nta na kimwe nifashije, ndi kwa mama. Nosaba abari imbere, abadusumba, abadutwara, turongoye, saba ko bofashe kurera no bana. Kana je ntaco noshobora kandi ntaco nimariye, nta na gitoyi vraiment ntafise ndabarerera, ndi kwa mama. Nabuze ukuntu noshima, nabuze kuduga hejuru mpamagara Imana ururuka umfashe gushima bano bantu. Vraiment n'ukuri murakoze, murakoze cyane. Bukuru Simeo yaserukiye musitanteri yashimiye uwo mugwi w'abashoferi bakorera mu mahanga, bakongera bakaba n'imvukira zo mu ntara ya Gitega, kuri uwo mugwi mwiza wo gufashanya berekanye kuri uno munsi. Aca asaba bene igihugu bo mu kibano yuko boshigikira uwo muvyeyi mu kumufasha kurera ivyo bibondo, kugira baze bakure banezerewe kandi bafise umutima w'urukundo. Abo mwasize inyuma muze kubabwira ukuntu byagenze, n'ababanyi babibonye. Bazovuge, bace umugani, bacire abana ko uyu ari umugenzo mwiza wo gushigikirana. Aba bana ntawe ico bazovamwo igihe ejo bazogaruka bakaturamira. By'ukuri uwafashe ijambo yagendanye n'abashitsi yabivuze neza. Uko bigenda kose baragize ikibabwe c'abavyeyi. Tugasaba rero bene igihugu namwe muherere ngaha hafi uyu muvyeyi buca itasura. Uko bigenda kose ibi bibondo ntazoza kubirimana. Twavuga duti rero muze mushigikire kugira ngo aba bana ejo bazokure, bakurire mu muryango, bazokurane akanyamuneza, maze urugero baduhaye namwe muzobigirire abandi, kuko murabona yuko nk'uko babivuze, kiretse gusa ko bava mu ntara ya Gitega, nibaza yuko kugira baze ngaha rya mbere nuko ari wa mutima w'urukundo twigishwa. Rero tukaba tubakengurukiye by'ukuri mwe by'umwihariko aho mwakuye. Imana izihongereza umugisha. Turabashimiye kuba mwadukurikiranye. Nimwagiye gusangiza bagenzi banyu, kuyikunda no kuyikundisha abandi. Murakoze.